tt-nawi ɣer ṭṭbib, ur d-nettaɣ ara leḥwal-nni, dayen. I dayen isuɣan tura, ad s-nernu ad tt-nkemmel. Aqerruy-is yeḥma déjà. Dayen a yelli, dayen, dayen, dayen a leɛmer, dayen, dayen, dayen. Aha, dayen, dayen, aha. بسم الله الرحمن الرحيم. Aɣeswar, d acu yeḍran? Qqimeɣ ad ciddeɣ Yuba dagi. Aniwa i d-iwten? Ah, s aqerru, segmi ur ẓriɣ akk d acu yeḍran. Am melmi ay d-tessakiḍ. Imi akka, d nekk ay iḍebbren aqerru. Oui, oui, هات السلاح. لا، في كم سلاح. Aqadum-ik, waman isemmaḍen, ad ak-yekkes, ur ttagad, aql-i dagi. Dayen, aql-ak-id. Ya Ṣabaḥ. Hati, hati. Azwel. Ya. Tigi normalement, neɣ? Lhant tlata-agi la marque. Arǧu, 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 mama, arǧu. Ad imɣureɣ, ad uɣaleɣ d tameṭṭut. Arǧu, rnu tagi, rnu tagi, rnu tagi, rnu tagi. Hop là. Mamas, mamas. Ṣṣeḥḥa-inem. Ɛisu. Uda. Ha. Imi-s. Ula d ageffur atan yekmaṣṣa-d agu. Ẓram amek ara nexdem. Attan temkant dagi tgerrez. Anda ri, ɛeddit ar da. Kecmet ar dinna, anda ri, ar ikkes lḥal-agi nkemmel. A Dda Rezqi, a Dda Rezqi, Ṭariq yettru. Yettru? Ayɣer ara iru? Ur ttugad a mmi, ur ttugad. Acu k-yuɣen? Tura dagi aql-aɣ di tlemmast n wedrar. D lmuḥal ad aɣ-d-iqḍeɛ lweḥc-nni. Tura han ad ikkes ugeffur-agi, ad ikkes wagu, ad nṣubb dagi ad aɣ-d-tban taddart. Ur ttugad. Ur ttugad. Atan waqila nesɛa zzheṛ. Atan ageffur-nni yeḥbes, agu-nni ay tekkes. Yyaw a tarwa, yyaw ad nkemmel abrid-nneɣ, ayya. Ay arrac, tura han tesseḥmam, ikkes-awen usemmiḍ. Di leɛnaya n Rebbi, ma ur yi-d-tenniḍ acu i k-id-iwwin ar dagi keččini? D aɣeswan-nni i d-iyi-kellxen, yenna-yi-d serreḥ-iyi tessneḍ ad teɣreḍ, ḥader ad tedduḍ ad s-temreḍ cṭaḥ-im. Uma ma yella temriḍ-as, ad k-d-fkeɣ apurṭa. D ṭṭmeɛ i d iyi-yewwi. Uma tenna-yi-d temdakelt-iw Sabrina, ad teddu ar d win ur tessineḍ ara. Iṣdem-ak s uportable, neɣ? D kečč ad terwuḍ abipi. I Sabrina-agi anta-tt? D tamdakelt-iw teqqar akked. Wellah ar k-tif amek teḥrec. I kenwi? Acu ken-id-iwwin ar da? Ayɣer ur tettɣimam ara deg yexxamen-nwen di lḥerma n yimawlan-nwen? Ccix-nneɣ le sport d aɣ-iwwin ad nḥewwes, nesbɛed ciṭṭaḥ, neɣleq deg yiwen n wexxam. D la faute-ik. Ah, d la faute-ik. Nnac yan ad nuɣal akka. D la faute-ik. Ah, d la faute-ik. Awi-d, awi-d tacacit ar da, awi-d. Aya, d la faute-iw, mačči d la faute-nwen. Ḥemdet Rebbi, iceggeɛ-iyi-d Rebbi d amcafeɛ-nwen. Wama imeddukal-nwen, atnan mazal-iten gar ifassen n lweḥc. I keččini, di leɛnaya n Rebbi, amek teqqimeḍ alammi asemmiḍ atan igezzem imeẓẓuɣen, tqerceḍ-d acebbub-ik? D Rabyas i yi-yerran tamacint, yekkes-iyi akk acebbub. Yernu kan mačči Lyas akked Samir i yesfutcen tamacint-nni, tili yekkes-aneɣ tiḥerci nekk akked Rafiq. Aw, a teɛǧeb-iken lḥamu waqila. A tettum lweḥc-nni. Kkret a tarwa, kkret. Kkret a nruḥat. Skud mazal lḥal, xersum ad neffeɣ i udrar-agi. Akka. Ayya, ttuggadet ara, ayya. Ttuggadet ara. Smaɛil, ur ttawit ara, ur ttawit ara akked-i. Ur sexṣaret ara. Tella tin yeɛṣan. Amek profiti, profiti. Kker, kker. Ɣas ameddakel-ik, ur ttaggad ara. Ɣas ameddakel-ik. Kker, ɣas ameddakel-ik. Sɛid, d acu ken-iqerḥen? Ih, d acu iqerḥen? Rriɣ-awen tiɛerci-nwen. Nekk bɣiɣ ad ruḥeɣ s axxam-nneɣ. Nekk bɣiɣ ad ẓreɣ yemma. Qrib ad ken-awiɣ ɣer yemma-twen, qrib. Ayɣer akka Yuba tettekkseḍ aberṭun-ik asemmiḍ am wagi? Kan ad ɣummeɣ s uṭabliyat. Ih, tura ɣur-k kan ad tḍeggreḍ amek i tḍeggreḍ karṭabl. Ah, wellah ar d taẓayt i ẓẓay, mačči d ibɛaḍ ḍeggreɣ. Kan d tidewwaḥt i la iqeḍɛen ad d-lweḥc-nni. Rewlem, ah. Ciddi. Ceddeɣ-t. Amɣar-nni yerwel. Ha? Amɣar-nni yerwel. Yerna tura teẓra akk taddart. Amek ara nexdem ihi? Yella wamek. Deg. Ad txedmem iɣerbalen! Ad txedmem iɣerbalen! Ad txedmem iɣerbalen! Ha yewwa! Ha yewwa, ha insimen! Acu i k-yuɣen? Ha, ya, ya. Qqim, qqim, sens iɣimi. Acu i k-yuɣen? Yella wa k-id-itebɛen? Acu-t akk wagi? Susem kan a tameṭṭut, susem kan. Ur ǧǧiɣ adrar, ur ǧǧiɣ isaffen, ur ǧǧiɣ lɣaba, kul inijjel ičča seg-i. Kker, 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 ad kem-id deg uxxam, kker, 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 syaqi, syaqi. Sawel-as i Yuba. Yuba ur d-yekcim ara seg yiḍelli. Ccah, ya Ṛebbi, uɣalen-d iqejjiren-iw ar ddunit. Ussan-agi tebɣiḍ ad tesseɣyiḍ fell-i. Tettiḍ taɛebbuḍt-iw mi d-tkecmeḍ yeḥfa ad tqudreḍ akked idammen. Cwi kan ahan d ixebbicen. Tura ttiɣ taɛebbuḍt-im, ah. Ass-nni ma m-d-ḥekkuɣ ad tdesseḍ. Ad teqqareḍ ulac lweḥc. Ihi teẓriḍ a Yamina, ayen akk i m-d-nniɣ akk d tidet. Ṣafi, ihi sin-nni warrac ara ttqelliben iruḥen ad ldin n tini pwe. Samir akked Lyas, ad i xemsa yid-sen i ten-ufiɣ din. Yernu, walaɣ yiwen n lɛebd dinna, ad as-tiniḍ d baba-s n Ṣabri. A Midu, tura tebdiḍ ad iyi-tessewhameḍ. Ur ẓriɣ ara ma d tidderwect i k-id-ibdan neɣ d acu, neɣ teẓriḍ baba-s n Ṣabrina acḥal akka seg wasmi yemmut di laksida? Wellah ar d lewhayem. Fkiɣ-as tiyita, wwiɣ-t-id di lqaɛa. Syin srewleɣ-d arrac-nni, yebɛed umecwar. Ilḥeq-aɣ-d yiḍ, ur ẓriɣ ansi d-iḍall ssiɛqa lweḥc-nni, acwi kan ssemneɛen-iyi-d iqejjiren-iw. Annect-agi yakk i yeḍran yerna teqqimeḍ-iyi dagi? Kker fell-ak ad txebbreḍ taddart. Awal-im, ad kem-id-ifk Rebbi ɣef cchada-k i yi-d-tefkiḍ. Wellah ad kkreɣ kan ad ruḥeɣ ad xebbreɣ taddart. Di leɛnayt-im, ur tettu ara heggi-d taqabact-nni. Taqabact tewwiḍ-tt? Awi-d tis snat-nni, tinna ḍeggreɣ-tt. Acuɣer akka tettruḍ a yelli? D Yuba i d-yuɣalen seg iḍelli. Yuba? Anwa Yuba? Ɣur-i yeqqar iruḥ-d ɣur-sen d iḍelli yiwen n wergaz, yewwi-t-id ur d-yerri ara. Anta kemmini a yelli? Ṣabrina. Ṣabrina? Semmeḥ-iyi a yelli. Iḍelli kan i kem-id-yeǧǧa baba-m d taqcict tamecṭuḥt. Ass-agi, Allah ibarek, aql-ikem-id d tameṭṭut. Aniwer akka tettedduḍ akka? Ar lakul. Ar lakul? Ihi ass-agi ulac lakul. Ẓriɣ anga llan, yakan ddu-d yid-i. Ḍfer-iyi. Staqim, staqim. Ya daymi, ya nriḥi. Ilaq ad nɣiwel. Ilaq ad nɣiwel ad nessiweḍ arrac-nni. Yernu, icebba-yi Rebbi tura qrib ad naweḍ s axxam-nni n lweḥc. Ɛla xaṭer ass-nni amezwaru mi d-iɛedda, cfiɣ ɣef umkan-agi. U kemmini ikemmel am ukarṭabel-nni. Iwzen akter uqenṭar. Ay ẓẓay. Yenɣa-yi tayet-iw. Kker a yelli, kker. Kker ad nruḥ. D wagi umi qqaren aẓar n ddher. Ah, ur cikkeɣ ara. Ah, wagi han d ttelt lxali. Anga tebɣiḍ ad yili lweḥc? Lameɛna cikkeɣ dagi kan ara yili. Ṛwaḥ, iyya-d kul tugad, iyya-d. Aɛzal n uxxam, lḥiḍ n tafat gar-aneɣ d 5 n isegundan. Rebɛa, tlata, sin, yiwen. Susem kan, wwḍeɣ-d. Atan uxxam. Yella win d-iqerben ɣer lḥiḍ n tafat. Yella win d-iqerben ɣer lḥiḍ n tafat. Dda Arezqi, acu-tt tafat-agi? Ur ẓriɣ ara d acu-tt. Tagi d ṣṣbeḥ. D acu daɣ yandi daɣen lweḥc-nni? Ad nekcem? Ala, keččem ara tura. A Dda Arezqi, attan tekkes tafat-nni. Tekkes? Yakan ihi skud akka ur d-tuɣal. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. Tamacint n ṣṣeḥ tesɛa ugur. La tqeddec s wat terquyin n tezmert. 100%, 110%, 120%, 130%. Meɛna keččini, ɣas kemmel abrid-ik weḥd-k, ma ulac uɣilif. Ur tuggadeḍ ara Rebbi deg warrac-agi? D kečč i ɣ-issawḍen liḥala-agi. Ikellex-aneɣ, d ṣṣeḥ. Wagi mačči d lɛebd. Wagi d lweḥc, ilaq ad d-nerr ttaṛ-nneɣ. D ṣṣeḥ, ilaq ad immet. Ala a mmi, ala. Tesɛiḍ mmi-k ay axeddaɛ, tkellxeḍ-iyi yerna tewteḍ-iyi. Sabrina, tura tbeddleḍ. Imi kan i kem-id-ǧǧiɣ d taqrurt tamecṭuḥt. Ur tecfiḍ ara asmi nruḥ s Iɛekkuren? Tedda yemma-m, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Akken dɣa d-nuɣal deg ubrid, ad nekk ad t-id-tawi. Ḥbes, ḥbes, ḥbes. Di leɛnayt-ik ur fhimeɣ acemma. Ṣafi keččini d baba-s n teqcict-agi? Nekkini d baba-s n Sabrina. U Sabrina-agi d yelli-k? Sabrina-agi tettwaliḍ d yelli, attan. D lewhayem. Ula d tameṭṭut mi tt-steqsaɣ, tenna-k baba-s akked yemma-s n Sabrina mmuten di laksida. Tamacahut-is meqqret ay Arezqi. Yextar-iyi lweḥc-nni bac akken ad iyi-yessexdem di l'expérience-ines. Yerra-yas asenduq 10 snin. Issared-iyi akk allaɣ-iw u yexdem deg-i lebɣi-s. Ma tumineḍ ara, steqsi arrac-agi. Yekkes-asen tiḥerci-nsen. Umbeɛd ukreɣ-as lprogram-nni-ines, rriɣ-asen tiḥerci-nni-ines. Nwekkel-as Rebbi lweḥc-agi. U yernu, lḥemdullah ya Rebbi, imi teffeɣ salk. Ihi semmḥet-as ay arrac. Nsemmeḥ-as. Semḥeɣ-ak a baba. Yernu lweqt atan iruḥ, wid di taddart ad ɣ-ttraǧun. Kkret ad nruḥet. Ɣas tenɣam Rebbi ass amenzu.